Jangan bingung kalau seandainya di kebun teman-teman banyak kayu-kayu yang tumbuh secara ilegal di kebun teman-teman. Nah, supaya mudah untuk menebangnya nggak perlu pakai kampak ya. Nah, sudah ada gergaji rantai, gergaji mesin dengan harga nggak nyampe 1 jutaan. Kalau teman-teman berminat, check outnya di keranjang pojok kiri bawah. Gergaji mesin ini udah 2 tak ya, bahan bakarnya bensin sama oli dicampur. Nah, untuk harganya cukup murah banget ya. Link pembeliannya ada di keranjang pojok kiri bawah. Kalau mau dapat harga promonya cuma 800 ribuan aja. Itu harga promo ya teman-teman ya. Kalau nggak ada promo, nggak jamin harganya masih sama. Check out sebelum harganya naik ya.